Mending ngikutin si Baba aja. Mau kemana tuh si Baba larinya? Nyuruh gue lu. Nyuruh gue lu. Nyuruh gue lu. Action. Mending ngikutin si Baba aja. Mau kemana tuh si Baba larinya? 1, saya 4, take 4. Ah, jogong dua banyak si Darja. Lagi direbutin. Mau kemana lu? Belum selesai nih, belum selesai. Belum selesai. Ih, untung aja ada si Capong. Kalau enggak udah aku bejek-bejek pakai dibikin bala-bala itu orang satu. Satu orang air. Huh. Tanah masih direbutin. Jangan main hakim sendiri. HP gua ke sebelah harganya kalau dia mati tetap ada tuntutan. Emang maling dia, Bang. Apa sampai bapak tadi hilang katanya. Gua nggak Dicariin sama sampai saya. hilang, emang benar. Tapi kita jangan main hakim sendiri, kalau sampai mati kita ada urusan sama yang berwajib. Iya. Kita serahkan aja yang berwajib. Iya, Bang. Ya. Bye, Bang. Oh, siap. Action. Aman, Bang. Saya bukan maling, Bang. Ampun, Bang. Saya bukan maling. Bukan maling saya. Ampun, Bang. Bukan maling saya. Bukan maling saya, bukan. Demi HP saya itu, Bang. Ampun, Bang. Ampun, Bang. Ampun, Bang. Ampun, Bang. Action. Ampun, Bang. Maling, maling, Bang. Maling, ampun, Bang. Saya bukan maling, Bang. Ampun, Bang. Ampun, Bang. Ayo, Bang, maling. Ada yang berantem, Bang. Udah biarin lagi ah. Iya. Udah setan ini mau. Bang, ada yang berantem, Bang. Mana? Itu kasihan banget, siapa yang Si Kemet. Iya. Terus si Yaya. Ayo tolongin, Bang. Udah biarin mantepin ah. Daripada direbutin aki-aki. Aki-aki mah jangan direbutin. Bunuh aja. Biar gua dapet warisannya. Dua, take 2. Daripada warung sepi aja. Ada bapak saya. Malu doang. Malu kenapa? Malu untuk Kalau misalkan si bapak suka kamu bilang aja. Nenek.